dih dih. Tua youth program live sawm hi a Pu Dong No. Oi ma. Hello, hello, testing, one, two, three, four. Na khut hong lam o le. ZIUS talk show hi lo ei te, sorry. Hello, hello, dam maw, dam maw. Sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Laizom Zomi u le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai a hawm zo dingin hong lamen ung. A nungta Pasian tungah thu kong ngetsak uh hi. Tuni Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi a kipat ni-in Zogamah tu lian tu hun tu laitakin COVID-19 natna hangin haksatna tampi tuak ahih manin Zomi Innkuan USA Board of Directors pawl in hih thu tawh kisai thu le la pawlkhat hong hopih in hong hanthawn nuam hi ung. Nungkum 2020 April kha pawlin Kawlgam bup a COVID-19 hong nawk Tedim khuapi ah Kawlgam bup a dingin COVID-19 a ngah masa pen cina hong om hi. COVID-19 in mi khentuam nei lo, deidan nei lo ahih manin COVID-19 tawh kisai-in Zomi sungah kikepzia ding, kikhoizia ding Zomi Innkuan USA in tangko zel hi. Tua banah COVID-19 ngah cinate zong thapiakna panpihna a hunhunin kinei zel hi. Zogamah COVID-19 thuak mite a kikep nading panpihna Zomi Innkuan USA in a hunhunin huhna kipia hi. A beisa kum 2020 sungin Zogam sungah COVID-19 natna ngahte huhna dingin Kawlpi Tedim Tonzang ah huhna sum Zomi Innkuan USA in, Zomi Innkuan USA min tawh kipia hi. Tu-in COVID-19 a hual thumna in i Zogam hong nawk leuleu hi. A hual masa hong nawk sangin i thuak zaw a, i it i ngaih mi tampi nuntakna hong laksak hi. COVID-19 natna hangin mi tampi in sihna hanmual hong liamsan uh a, tua sungah numei naupang, pitek putek, khanglai thahat a kuamah peuh peng zo tuan lo hi. A diakin biakna nasem siampi tuucing mite tampi takin a hun lopi-in hanmual hong liamsan uh hi. Hih bang hun lo phat loin hanmual hong liamsan i siate hong nusiat tak ciangin amau pawlpi innkuanpih tawh kibangin Zomi Innkuan USA in kong dahpih uh hi. Zogam le Zomite in haksatna a tuak simin Zomi Innkuan USA in khutzepin ki-en ngei lo, ki-en ut lo ahih manin sum le pai tawh huh thei zahin kihu hi. Tutungin zong a diakin Cikha, Tonzang le Tedimte ah a kisam banga zat ding oxygen bung lei nading cih bangin huhna sum kipuak hi. Sum le pai tawh huhna a kisapna zong ka phawk uh hi. Tua hi-in ah sum le pai zong huh ding kingaihsun. Bek tham lo-in ah a diakdiakin ah minam sungah biakna nasem i siampite hi zong, i tuucingte hi zongin ah si phadiak tawh kibang ahih manin ah, kikep kikhoizia ahi zongin ah mi tawh kithuahzia pen a kisam om ei tam maw cih khat ngaihsutna zong om hi. In ah biakna nasemte, siampite ahi zong tuucingte pen mi tamna innvak le mi tawh kithuahna te ah a kinak hel pen le a kinak hel pen suak uh ahih manin ah kikep kikhoizia tawh kisai-in ah zong natna kilawh theih nang chance tam ahih manin ah a ngah zong hi kha ding hi. Tua hi a, COVID-19 i do zawh nadingin le i kilawh loh nadingin khatna mi tawh i kithuahna pilvang ni. A diakin siampite ahi zongin, tuucingte ahi zongin ah, hanmual ahi zongin ah, mi tamna i kithuah khak ciangin ah pilvang takin om ding ahi hi. A nihna, khutsawp, hoihtakin khutsawp den ding hi hang. Mi tawh kinohsetna ahi zongin, na khatpeuh lawnkhakna ahi zongin ah satpiang tawh hoihtakin khutsawp ding hi hang. Tua mah bangin ah muk tuam ni. Nang hangin mite na lawh loh nadingin muk tuam ni. Nang mite in lawh loh nadingin nang zong muk tuam in. Tua ahih manin mun tuamtuam a om Zomite in Pasian muanna tawh thu ngen khawm ni. Ei mihing lam panin zong kikep dan, kikhoih dan siamin kiveng ni. Pasian in COVID-19 natna tawh Zomite hong kipelhsak ta hen. Natna a ngah mite a manlangin dam siangthona hong piaksak ta hen la, a na lo mite zong natna hong ngahsak kei ta hen. Ok, zom suak ziau ni maw guai, ina tuni a ni masa ni maw, Zomi khawmpi i vekpi ina lungdam huai maw, in tuni tak pen, ya i paidan tawm cilik tuam ding maw, ko Youth Forum ci-ina ei teng i mawk om sang zin tuni hoihtak hun manpha zang khawm ding. Ka hun uh nam thum khawng a khen maw, tua man introduction hi ni ina, a yang, ka hun uh nam thum khawng ka khen dan uh pen, nai 3 khawng a ka hi uh hi ina. Presentation tawh pan ding, ko i report dan hi ding maw, ko sep dan khat, mipite nong theihpihna uh makaiten maw. Tua khit ciangin ah game hong kimawlpih ding. Game a simple mahmah maw, in internet zang nin den ciang uh huh nungin maw, i vekpi a smartphone protect ding hi ciang maw. Internet wifi zong hoih mahmah. In break kikal a smartphone hong set up pih nungin ah, a kikal ta break tawm cilik om ding minute 5 khawng bek. In tua game khit ciang thumna ah, panel discussion ci-in ah na muh teng uh maw, den a mi, ei sungah scholar te le i makai te, tu tungah bel education le nasep khiatna tawh kisai kidotna le kikupna om ding maw, tua pen a hun tawpna hi ding. Tuni tak tua tawh hun zatna zang khawm ni maw. In tua mah in ah introduction kong piak nop ah, tuni ah i inntekte om ahih ciang maw, inntek i si panin ah, ya Pu Tung Thang hong samto ning in maw, aman tawm cilik zin muangna hong neihsak phot le maw. Ei, hello, nong dam tek uh hia, Zomi peuh kawm peuh. Ei, hun haksa kawmkal ah mate ei teng tuni ZIUSA kum cin khawmpi, ci-in ah kum cin khawmpi pen mipi khawmpi le kiteel khawmpi nei zel hi in ah, election khawmpi ci ni in ah. A kop kim mate, sungkeng, Kawlte pa le sungkeng a kum ahih leh, kum mipi khawmpi in ah, a kop sam mah keng ahih leh, kiteel khawmpi ci hi in ah, nungkum 2020 kum pen Zomi Innkuan Indianapolis te makaihna tawh, inntekna tawh khawmpi nei ding i cih pen khuahun siatna teng tawh kinei thei lo. In ah tu kum pen khuahun sia hi ta mah leh, bangbang hi leh election cin kiteel kum hi teng ko Dallas Fort a dang tung in ah, ko cinna hoihna kicinna khat zong nei kei leng zong mate ko kiang tua hi man ah, hi tak a hong pai mimal kim khat ciat na vek un na khut taklam hong len masa ing. Tun pen i vekpi zong kikim zo nai lo mate, ko EC Zomi Innkuan zong bang ci-in ah, inntekte zong na kicing mel zo khol lo in ah, nong theisiam mahmah leh tua zong masa pen hong gen nuam, hong thum nuam ung ei. Tuni tak an vangnate bang zong kicing khol lo ding, lim in lim kei ci lo in mate, deih tak a thangah tak a mate nong neksak uh pen ko inntekte in lungdam huai mahmah hi ci-a masa pen hong gen nuam phapha ing. Tu tung pen bang ci dia khawmpi a EC zong pawlkhatte zin tun, pawlkhat bang zong tun vanleng kuan ah hong tung lian om in ah, a dawn dia tai cih khawng. EC zong hi zelzul pian, ko EC zong tam lo khol lo banah pawlkhatte mun dang ah state dang khawng hong piatsan pian cih khawng leh mun pawlkhat khat bang khawmpi khawng paisan cih khawng hi zelzul pian lai in ah ko om thei sunsun teng. Hi ci-in ah kong na muak ngeingai ko ka hih theih tawh kong na hi uh in ah tua pen bang ci-in oh, hihte gin na kin a nong cih loh zong ei, Zomite a hih theih sunsun hat lo pipi, siam lo pipi mah hi ci-in ah nang na zin do pen i Zomi hihna bang ci dia hong tawisang uh in ci-a nong na theih, nong na laksak deuh tua hong thum nuam ing ei. Lungdam peuhmah in ah, ko Zomi Innkuan Fort Worth panin ah i siam thei ci leng tua President Pu Hua a pualam ah bang kisap kha le cin na hua tu ngei ngoi na hong pai phei do, neu ci khat lawm. Ya lawmte nong mu nuam ei. Muak dih ni. Tua cia ya EC panin ah am thei sunsun kua tung om a le. Den khat kan teek pa, kan teek cin in ah tanupi pan huan pa pen hua. Koi kei va tai zong ning zin dawn din cin amah va pai ven ah. Muanpi zong koi am na yang pai deuh hi lamah, amah zong EC khat a ka bang cia ka makaih mahmah khat in tu laitak khang nu hiang pai to lawm hi lamah. Pa Mung Tul Mung zong ya advisor, tu kum advisor pia kan ni 2020 kum lai ya ZIUSA vice chairman mate vice president hong sepsa in Pa Mung nang zong hi lamah pai deuh mipite nong mu nuam dan hi. Neu ci khat mel kilahna dan khat hi. Tua lo ve hiah Lian Tuang le Dong Nobel advisor ka nei det uh hin maw. Thei nu ciam na te uang ding leu zong mate a thakin khat vei tuak khawng. Hiah president pui ci dan hi na. Tua lo ko teng dan hi phot ung ei. Ina tua lo mun tuam nong theisiam, nong theisiam dong ngen ung ei. Hiah ka lawmte khat dong nang pai ven a vai tuamtuam vai thupi khat nei cina ama na kik kik hi na. Tua lote la nasem tawh cih khat hi na. Zing ciang khawng ang kihel thei teksa mun inn lam en ing ei. Cih khat hi na tua lo mun tuamtuam pang paite zong thupi hong sa ing maw tu kum bang. Vai tuamtuam tam bang ciang denai i zak mah banga COVID-19 in hong sukha luai na. Haksatna tampi kituak maw tua le tua kawmkal i Kawlgam buaina khawng tawh vai tuamtuam kihau kawmkal a i ni dai a i vai tampite nusia hih khawmpi i minam i minam thupi sakna le mailamah kalsuan i mailamah i kalsuan zia ding kikum khawm a mate kikum khawm ding cia lunggulhna tak tawh veina tak tawh hun le tha tampi bia sum le pai tampi nong pai tang tawh pen thupi hong sa in a diakdiak bang in a mun gamlapi pek pan hih Portland lam pan khawng Spokane lam pan cih khawng California lam pan bang gamla mahmah tua ciang hih nisuahna lam pang a cih leng Philadelphia khawng tua DC area khawng pan hong paite gamla peuhmah vongvong in hih tak panin a zahtakna Zomi Innkuan Fund in a zahtakna hong pia ngiat ung. Bang hang hiam cih leh a kihel lo a online pan khawng i ciakciak bang lo in na pen i va kisep taktak ciang hih ciang a hun piakkhiat i pen a haksat dan a thupi dan kithei e maw. Tua hi ciang ken hong pai tangtangte pen bangmah nong kikum nai kei zaw a thatang nong kalsuan khiat uh pen hih lai pen a Zomi Innkuan Fort Worth, Dallas Fort Worth min ngiat tawh zahtakna sang pen hong pia ing ei. Hong pai mimal khat Topan, hong pai mimal kim Topan hong pia ngiat hen aw. Tua banah a munmun pan hong pai mate. Hiah hong tung, hong tung na lo tawh lamkal tawh on the way cih khawng mah pawlkhatte hong lengkhia pan cih khawng hi cia, hi cia, cia, cia. Hong tung thei tia khua kha pan ka phawk khak dan teng mate hong sam ni no hong pai thei teng ding na cin. Zomi Innkuan Oklahoma pan hong pai teng ding di vo guai. A nai thei penpen pan a pan dih ni. Tua ciang Zomi Innkuan OKC. Zomi Innkuan Houston, Houston pan a teng tung ta hia. Tung nai lo maw, San Antonio. Tung nai lo maw, Austin. Tua le Texas lam pan a te pen a i ci phot lai hin cin a. Tua lo Tennessee lam pan hong pai teng Tennessee, Zomi Innkuan Tennessee. Zomi Innkuan Kentucky. Na siau ci. Tua lo Louisville lam a teng tung nai lo hia. Hong tung zo nai lo hi maw, u na na te pawl. Tua ciangin a Indianapolis pan a teng hong tung ta hia. Hua. Hong muak ung ei. Tua ciang a Atlanta teng tung nai lo in tun on the way lai maw, lo dawm te on the pai ceuceu ci dan hi na. Tua lo hi kim a nai deuh a Arizona pan om hia. Pu Hau Mu te phuai. Om nai lo maw. Tua ciang Denver lam pan a te le Zomi Innkuan Denver. Om lo maw. Michigan lam pan hong pai teng ding vo le. Zomi Innkuan Ohio lam pan a om hia le Ohio. Columbus lam pan om la, om lo maw. DC area lam pan in a U Mung Thomas Mung te pawl tung ta hia. Tung zo nai lo maw. Tua lo hia lailak pawl lam a bang a min dong thei bualbual khang in i dawh lo kilo khial pan. Zomi Innkuan Jacksonville pan, Florida lam pan, Florida pan a khempeuh hong ding khawm bek vo le. Na sia luai hia palangte pawl maw. Zomi Innkuan Knoxville lam a teng tung hia le. Knoxville. Oh, Zomi Innkuan tua lo hia, Nebraska lam a te. Ei, thupi luau ce, tua lo, kilo thei bualbual zok pahpah lo in hong thei siam vo. California lam a teng tung lai lo maw, mun mang le phuai teng. Hong tung zo nai lo maw, tua lo. Zomi Innkuan Dallas pan hong pai in te, Dallas lamte hong kihel kha na maw hia. Ai, om nai lo maw. Zing ciang hong tung baih mahmah ce. A nai nai don, amah hong dam pai vet uh ci dan hi maw. Ci dan hi na. Tua lo a min dong thei bualbual lo cia lai en duanduan kha lo ve cia mate. A tuamtuam hong pai Zomi Innkuan kong lawh kha lo, hong pai khia hi tak amte hong ding di vo guai. Oh. Ei. Hong buak hong ei. Oh, Washington State pan maw. Seattle pan suak lo de maw. Ei, hong muak ung ei, thupi Seattle pan kua gamla penpen pang pai. No lamte bang thupi hong sai khangno lam pang hi dong no pawlte bang na sia mahmah ina. Mailamah i Zogam Zomi pen hong pattah zo mahmah leh, hong picingsak zo mahmah leh ci pen ko i lametna hi maw. Tuni pen Zomi Innkuan khawmpi a zin tun ni ahi mah bang maw, kom sang cin a ZIUSA Youth Forum ci neih pen thupi sang maw. Hih hun sungah khangnote tung pan a i lak ding tampi tak om in mu ing. Nidang ken zong na kihel thei zel khat veivei. Lawm dong nong deihsak in hong kihelsak zen tua munah. Ka muh pen bang hiam cih leh, a picing en pen, ei mite en pen a picing khinsa kum 50 vak khit a pil ding khawng kisa. Na hi peuhmah lo in a, mi a pil dingte kum 30 a phak ma pil khin e maw. Tua ciang i tu laitak hih khangnote tai pattah pen mailam ciang kitan nai lo ding cih pen ka muh nai in a, mailam ciang tu laitak a hih Youth Forum a om kha nai lo. Tua hih i thugen mate, hih taka forum pen a nam kha online pan zong mi tampi in mu ding ciang, na tate uh hih tak khawng a na kihelsak lo cin mailam a kisik om lo ding cih pen khin ka muhna hi maw. Tua ciang na kihelsak ni forward bangah Pumsial le Tungpite tua Kimpute pawl bang kihel in a, a nu a pa kisik cih peuhmah za nai lo kai ve. Lungdam peuhmah uh. Tua ciang a kihel kha nai lo ten zong na tate uh mun tuamtuamte na sawl uh la, tua ZIUSA Youth Forum ah mate, Youth Department na kihelsak tangtang un cih hih lai panin thapiakna le mate hong hasuan ing e cih tua hi la, inntek lam pana tua zinmuakna le mate kimeisenna tua teng cin in a genkhelhsak khelh amah le hong maisak uh la, tua i kithuah lai na ding zing ciang le thai ciang le tua nuam pen zang ni in a, inntekte kicin lohnate mate na cin uh tawh na valhsak un cih tua hi lai pan hong thum ing e. Lungdam e. Tuna i hunte a ban i zop theih nadingin a patna le a huam thungetna hong neih khopsak ding maw, Sia Mung, Sia Kam Suan Mung a sam hi ni. Thungetna ding a dena i heusa mah bangin i it mahmah i pianna Zogam ahi maw, i mipihte natna satna tawh gim thuak tampi tak om ahih manin tute a ding phawk ni. Thungetna nei pah ni. Itna hehpihna tawh kidim Pa Pasian, nangmah in ah tuni, tuni taklam in ah hih lai munah ZIUS kumcin khawmpite Topa nangmah in ah muak thei dingin ah hih ci bangin ah hun manpha nong ngahsak a, mun tuamtuam panin ah Topa nangmah na tate hong kaikhawm in ah, hih ci bangin ah Pa Pasian, gam le lei ading ahi zongin ah, minam ading ahi zongin ah khantoh nadingin ah thu le la kikhumkhawm thei dingin ah Topa nangmah in ah hih hunte, laikung laidal tawh Topa ka gelnate hong tangtungsak, nangma tawh lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, nangmah in ka hunte uh Topa hong kithuahpih inla, komau i deihna tawh hi lo in ah Topa, nangma zia le tong bangin ah Topa, nangmah in ah mimal khat kimciat tungah Topa, nangmah in ah pilna siamnate hong guan a, idea hoih nonote hong pia in ah Topa, nangmah in ah nong kithuahpih ngiat nadingin ah zong nangma khutsuak kong ki-ap uh hi. Nangmah in ah tuni a kipan in ah Topa, ka hun tawp dong uh Topa, zing le thai ahi zongin ah nangmah in ah hong kithuahpih ngiat inla, hong kalsuanpih ngiat ta in. Kote hih lai munah meeting in ah Topa khawlkhawm in ah ka om laitak un ah zong, tu laitakin ah Topa ka Zogam ka Kawlgam vuah Topa, natna satna dahna khituite Topa nul in ah a om ka mipih ka sapihte uh zong hih lai mun panin ah thungetna tawh ka phawk uh hi. Kote amau kiangah kihel thei lo in ah ka om ta zong un ah Pa Pasian, nangmah in ah hih lai mun panin ah Topa ka thungetnate hong dawng inla, amaute Topa natna satna tu laitakin ah a thuak na tate in ah Topa damna, amau i natna satna panin ah Topa nangma liamma hangin ah Topa dam siangthonate hong ngah theih nadingin ah zong Pa Pasian, nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat inla, damlote tungah Topa nangma kiang pan hong pai damna om ta hen. O Topa, nangma sisan tawh nangma liamma hangin ah Topa damna ka ngah ta uh hi ka cih uh kammal in ah Topa amaute tungah zong Topa damna, nangma liamma hangin ah damna teng tungsak inla, a diakin ah Topa tu laitakin ah Topa, o Topa kahna khituite nul in ah Topa lunggim singim ah a om na tate zong Topa nangmah in ah nangma kiang pan hong pai hehnepnate hong kicingsak inla, amaute hehnepna thupha nangma kiang pan hong pai hong luang thuphate Topa nangmah in ah hong tungsak ngiat inla, amaute tungah a kicing hehnepna thupha hong tungsak ngiat ta in. Nangma hehpihna thupha hong kicingsak ngiat ta in. O Topa, galkapte hangin ah galtaina tawh ahi zongin ah Topa, inn ah om ngam lo in ah Topa, o Topa, inn lum lo lum nusia in ah galtai a om na tate zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Amau i nek le dawn, silh le ten ding om nading a kipan Topa nangmah na vaihawmsak inla, nangmah in ah Topa a lamdang takin ah amaute na ompih inla, khamuanna nangma kiang pan pai khamuanna ngiat Topa nangmah hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, nangmah in ah tu laitakin ah haksatna, lunggimna, sinkhamna, dahna, kahna a tuak mipihte tungah Topa nangma kiang pan a hong pai daihna Topa nong tunsak ngiat nadingin ah hih lai mun panin ah thu ka ngen uh hi. Pa Pasian, nangmah in ah tuni ka hunte uh zong Topa, a kipatna panin ah a laizang a tawp dong nuamtakin zawhpih inla, khangnote thupha hong piaksak inla, khangnote tungtawn panin ah Topa thu manpha la manpha tampi takte hong sinsak inla, hong telsak inla, a thakin ah hong theisak ngiat ta in. Ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu Nazareth min suang kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. A kicing takin thu ngetsak siapa tungah lungdam ei. Nuam ei mate tu ciangciang dena inntek pu president in a cih mah banga ko Sia Dong No pawl pen a mawkmawk hi lo, tu ciangciang nuam a nuam dingte hong pai lai ding maw. Tua ciang tuni pawi kipan ni pen khangnote ni hi ci bek tham lo a, a lap ding ngiat a nong pai uh pen ko khangnoten lungdam mahmah ung. Tua ciang kisik lo ding hi uh teh, na tampi a thak zong sin kha ding hi uh teh, hehpihna tawh na khuak uh hong honsak un cih gen nuam ing. Tuna presentation lam pai nuam i hih manin ah, YD te i department lui penpen ahi training department te hun pia ni la, Siamah Muan Kim a sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Good evening. Nitak pha maw guai. Ina ko YD pan ina department lui penpen ahi training pan ong pan pah ziahziah ding ina, tua ka pat ma ina ka teammate te ong sam masa nuam ing maw. Ina hiang kigual leu cin. Kei ka min pen, lungdam e. Kei ka min pen Muan Kim hi, kei pen Battle Creek, Michigan pan hi ing ina, den ciang ina lawmten zong ong presentation ong hih to ding ahi manin amau hun a tun ciang amau le amau ina ong kigen to ziahziah ding hi. Ina hite, hi a mel hoih teng pen ong pai thei teng maw. Ya, a hoih zaw kan lai teng pen ong pai thei lo ahi training team a ka teammate pihte uh, Kawlgam pan ahi zong ina state dang pan ong pai thei lo pawlkhat om ahih man ina next slide a zong netsak un. Ya tengah Boizam a cih zong zing ciang tung kha thei ding hi maw. A mel hoih khat. Ina next outline pen tuni a ko i department tena kong present ding uh pen themcik khat briefly a ong gen masa nuam ing maw. A patna pen lesson overview ong pai ding. Tua khit ciang training preparation, training activities and session, training department modification, analysis and reflection. Hih teng pen hoihtak ong ngaihsak leu cin training i a thupitna pen tel lo ding na hih man un ah ong lungdampih khol ing maw. Ken tel lo a e, a ci dan. Ina, a patna ina bang hang training kipia tangtang, youth development ong lut ding na hih uh ciang training lo a ko ong let khan vet lo ding. In bang hang sia dong ina training hih hiam cih ken zong ngaihsunsun ina, a mai ong gen zelte zong i ngaihsun kik in kei mahmah zong Zomi khangno khat ka hihna le sangnaupang khat ka hihna tawh bang hang ken ka hun bei taksa maw, bang hang hih YD ah hun pia ka hiam cih ka ngaihsut kik ciang ina thu nam li tawh kong gen ding ina, a masa in pen Zomi khangnote in a theihhuaite kithei lo lua maw. Ina a diakdiak hih US ah en a theihhuai gentehna college hoih cih khawng, sang program hoih nono cih khawng pen kithei lo lua ahih man ina hihte thei to leng pen pilsinna i mite kiban pan ding maw. Ina kei mahmah zong teci panna bel hi sam kei ina sang hoih cih khawng, program hoih cih khawng thei khol lo. Ina Sia Dong No i khut nuai ah ong ka ong hilh tak ciang ina i a thupitna le a hoihnate maw, a tuamtuam ka thei to tampi ong om. Ina democracy cih dan ahi zong ina minam vai a hoihte a tuamtuam khen theih, bang ei a common sense nangawn ko kihi le maw, ina minam vai ah i theih loh luatnate zong khangno sungah kihilhna kinei ung. Ina a nihna makai hoih le nungzui hoih hih nading maw. In Zomi sungah pen makai hoih kideih mahmah, kilunggulh mahmah, ei hang ina ei a nungzuih nangawn kisiam nai lo maw. Tua hi ciangah leadership and citizenship cinah, citizenship nangawn zong pen ko sungah, ko training sungah kisin ngiat hi ung. Thu nih om lai hi, na ngaihsak lai un. Ina hun zat siam nading maw, time management cinah, a beisa bang ko khangnote pen kizawn zel ina, bawlung ukte bawlung lam bek pai, music te music lam bek pai ci dan, game mekte lah ong ngen man zong ngen man lo maw, in zot hak lua. Ahih man ina, hi dan program hoih nonote ah pen i paulap tam lua e maw, ei mi sungah paulap tawh, hi mindset tawh kitrain to ei ciang ina tuate zong i paihkhiat theih nang cia training sung mah zong a kihilh ciatciat ina Sia Dongno bang bel nuamsa lua. Ko tengin zong nuamsa sem maw. Ina a lina pen separation of church and state ina Zomi sungah pen pawlpi le upna in mit ong tawsak lua maw. Ina pawlpi pen Pasian nambat khat ah i koih ding le i up ding hoih mah, ahi hang ina khangnote i amau i kawlei vai a sang vai kin lo liang a maw taw, hun tampi lasin ahi zong a tawmtawm e, biakinn lamah tam bei lo thei i ciang ina tua zong i gam vai ahi zong ina minam vai zong ei personal vai tawh i khen theih nading ci ina na kihilh ung maw. Ina ngimna zong themkhat hong gen nuam ing. Ngimna pen hih training zawh khit ciang Zomi picing, siamsin picing hih theih nading, tua khit ciang ina a khangto minam hih theih nading. Ina tua khit ciang from information to transformation ci ina a diakdiak US khangnote pen i resource tampi kinei maw, i pil theih nang, i khantoh theih nang, hih a computer, internet lai a tuamtuam kinei, ahi hang pen en tua i neihte pen zangkhia thei lo, information kingah sang hoih kikah kha, ahi hang ina ki-apply thei lo, tua hi ciah application part ci ding maw, transformation lamah pen i thahat zawk nang, ina hih YD sungah ka sinte bek tham lo a, biakinn kihelna, kipawlna tuamtuamte, ahi zong sangkahnate ah sinsate pen hoihtak ina zat theih pah theih nading ci ina hih training pen hoihtak ina kihilh hi maw. Ok. Ina tun zong no training cici ina no bang teng heu kihilh peuhpeuh ding na hi hiam cih dan a, a lunglut nuam vua le ka curriculum pen hih dan ina pawlkhat nei maw. A masa common sense kihilh, tua khit ciang ina Zomi history, who we are, tua ciang college and education system, tua pen ni nih hun kila maw. Ina importance of rule of law, rule of law i thupitna kigen, tua khit ciang democracy, basic equity and equality, tua ciang democracy two, types of laws and decision making ci dan hi ina. A dang zong om lai, in tampi tak lunglut huai thei mahmah in, ken kong gengen sang hih ka batch 8 i schedule uh maw, example in na en leu cin kitel mahmah pen ding. Ina ni 10 khawng hun kila, ina ni 10 ka ci uh hang pen ko i kha thum ta khawng hun la to maw, ina mi team tampi a kikhen ka hi uh man uh hi maw. Ina a ban pen hih tangah lawm Mary ina, Mary zong senior trainer maw, senior trainer khat ahihna tawh aman a ban pen activities and session te ang zom ding hi. Lungdam. Lungdam ei Muan Kim. Hello, i dam kim tek hia? And Muan Kim ong gen mah bang ina ken training activity and session tawh kisai ong gen ning. Training hun pen bangtan sawt hiam cih leh, training hun pen kha nih pan kha thum kim bang sawt ina, training ni teng pen ahih leh Friday, Saturday le Sunday cih tengah kinei maw. Tu laitak zong batch 8 ka kipat laitak uh. Hi ina meeting hun pen ahih leh nai 2 kim sung bang sawt. Ina khat veivei ciang nai 2 le lang kim bang sawt thei. Tua ciang bel discussion khawng a nop luat ciang maw, kikhawl thei luat ciah sawt thei hi. Ina tua banah training bang hang kha thum kim bang sawtsak ka hi uh hiam cih leh, dena Muan Kim ina a thupitna zong gen khin a, training kha thum kim bang a kisawtsakna hang pen hih sungah kisin curriculum te pen thupi thei mahmah ahih man ina, training ong kahte ina rule of law a thupit zia, critical thinking neih ding a thupit zia le common sense and logic ahi zong ina basic democracy neih ding a thupit ziate telcian taka kihilh nuam ahih man ina kha thum kim bang hun a la hi ung cih zong ong gen nuam ing. Ina a banah paito le hang training hilh dan. Training hilh dan pen sanga laisin danin kipai lo zaw ina khat le khat open sharing and discussion maw, lungsim ngaihsutna kikumkhawm cih danin na pai zaw ung. Ina homework pen zong training lesson khat ah kisin ma tan kipiakhol den maw. Homework pen ka piakna uh hang uh pen thu kikupna a nop zawk nading le a kisin lesson te a tel nop zawk nadingin ah homework pen na piakhol den ung. Question zong pen lesson topic khat khit khat a man simin ah training ong kahten a kisin lesson te tel maw tel lo cih theih nangin ah dotna pen topic khat a man sim ta kidong den. Ina a banah khat veivei ciangah zong debate na pai thei zel ung. Debate pen tua sungah topic khat bulphuh in ah tua tungtawnin ah khat le khat lungsim ngaihsutna kikumkhawm maw. Pumsian in ama ngaihsutna gen, ken ka ngaihsutna gen, khat le khat ka ngaihsutna uh kigen, khat veivei ciang kisel ziahziah thei. Ahi zongin ah a tawpna khat le khat i ngaihsutna ki-respect. Hi na, a tawpna kong gen ding ahih leh lesson recap tawh kisai hong gen nuam ing. Lesson recap pen training session a man ciangin ah lesson recap pen kinei den in ah tua hun sungah thangahnate pulakna ahi zong ko trainer ten training ka piak hun sung uah training ong kahten kisam ong sakna uh ong genna ahi zong amau tel lohte dotna ahi zong hun kinei den hi. Hih takah na etsak leu cin hih pen ka virtual classroom uh hi pah hi. Hih sungah pen game tuamtuam zong om in ah training ong kah pen ahih leh mi 10 pan 25 ta pha den maw. Hi na, kei tung pan training activity and session tawh kisai tua teng hi inteh. A ban ah hong zom dingin ah senior trainer mah ahi Pumsian in hong zom inteh, lungdam e. Okay, kei ka min Pumsian in ah kei zong senior trainer maw. Tuni kong kikup ding pen batch te kikal ah training te ka kikingna uh thu ngen ning in ah, pan masak in ah lesson outline le lesson plan a omsate ka bawlsa uh hoihtaka sim kik in ah, homework le lesson tawh a kituak a video te zong hoihtaka en kik in ciamteh ung. Hoihtaka zong ka tel zawh nading un zong hanciam ung maw. Tua khit ciangah trainer makaite le guide hong huh dingte tawh meeting nei khawm in PowerPoint training ah ka zak ding uhte zong bawl ung. Tua teng ka man khit uh ciangah pen all hands meeting ah practice maw, ka hilh dan ding uh kisin in, tua ka feedback te khawng a om a le zong dong in tuate tawh ka puah ding uh le zong puah. Ina, tun senior trainer Sangte in zom pak ina. Okay. Okay, training improvement, training ka neihna tungtawn un ah hun zui in ah ka khantohnate uh kong behlap ning. A masa in ah ko trainer te maw, trainer te ko a hilhte mah in ah ka hilh thute uh thei cian le tel cian hi ung. Tua ka theih cianna le tel cianna ten zong ko a ding bek hi lo in ah ka hilh uh ciangin zong hong huh mahmah hi. Tua khit ciangin ah theih cianna, knowledge check nading maw, theih cianna check nadingin ah Kahoot, interactive learning, Kahoot, question kidotna, question ko dong in ah amau answer hong choose maw, tua zang hi, tua tawh theih cian nading telna, tel maw tel lo cih checkna nei zel hi ung. Den ciang zong tua zang ding hi hang cih tua example khat zong hi pah maw. Tua khit ciang a banah video subtitle ci-in ah kamletna, a kisamte a dingin ah a kisam bangin ah kamletna neisak hi ung. A zaw deuh in ah Kawlgam lam pawlkhatte a ding hi. A ban, tua kamletna pen example hi dan hi, Mangpau a kipau ahih kei leh Manglai panin ah Zolai ah maw, kamletsak in ah hi dan in ah hisak hi ung. Last month, I showed you the most depressing country I've been to, North Korea. I showed you their missiles, their soldiers, and their people. And that made me cry, and many of you cry. North Korea is depressing. But in the world, there are two Koreas, not one. So what about South Korea? Ok, tua dan hi maw, hih a kisam dan in ah tua Manglai panin ah Zolai in ah letsak hi ung. Hih bang hi leh North Korea, South Korea ci-in ah lesson sungah ka hilh khat uh, example a ka zat khat uh zong hi pah hi. Tua khit ciangin den ang kigensa mah hi, homework maw, homework te pen pia bek hi lo in ah, homework te amau bawl maw bawl lo cih check in ah, tel maw tel lo cih check. Tua bek tham lo in ah lesson hong pai kik ciangin ah tua homework te sharing le discussion bawl in ah tua review bawlpih kik zel hi ung. Tua in ah training manager maw, Hoih Nu in hong zom in teh, lungdam. Den a trainer, senior trainer te le training manager te hong gen bangin ah maw, ko training ah a kah khangnote pen hi leh pen pilna lam bek hi lo, gam le minam bek hi lo in ah maw, ko i hih training sung panin ah a gah ka ngahte uh themcik en khawm dingin hong zawn nuam ing ei. Hih ta accomplishment, quantitative ci-in ah maw. So, a masa hi leh pen number of batch this term ci-in ah, ko hi leh pen tukum, tukum hi lo, nungkum 2021 ah pen batch 6, batch 7 le batch 8 tukum ah na kipan thei. Hi in ah batch 6 ah hi leh pen mi 50 val kim in hong sign up in ah, tua lak pan a mi 20 in pen training hong gualzo thei. Tua ciang batch 7 ah hi leh pen mi 10 a lang phial mah in hong graduate thei in ah, batch 8 hi leh pen tun lesson 10 lakah lesson nihte ko un tua ciang dong na tung ta ung cih zong gen nuam ing. Tuni a next a pai leh pen hih takah ka graduation maw, ko zong buai lakna danpi khat na nei in ah. Bang a leh hih takah a tuamtuam board member Zomi a zahtak huai chairman te ahi zongin ah, amau guest tua tawh ko hun tomno dan a graduation dante nei khawm maw. Hih takah guest te themcik en thei. Tu ciang hih takah a next a pen Impact We Made Education ci-in ah, ko hih Zomi a dingin ah ko training panin bang phattuamna ko na pia uh hiam cih leh pilna lam pan hi leh siamsinte a dingin ah siamsin ahi, sangkah lai ahi, trainer, trainee te hi leh pen education vai ah pen den a training manager hong gen, U Muan Kim hong gen dan in ah college kah dingte, university kah dingte hi leh pen i maban ah pen lampi pen i theih hang pen vai tuamtuam scholarship te hi zongin maw, na khempeuh pen a detail a ei kuaman, first generation cih ciang ei pen kuaman tua zah pi a hong hilh lo, tuate pen hamsatnate kituak kha in ah, ko hih training ah hi leh pen tuate pen detail takin ah ahi theih zah in ah ko tuate ko information te na hawm sawn thei maw. Tua ciang ya, Impact We Make gam le minam a ding hi leh pen, ko gam le minam a ding hi leh ka hunte uh, ka naite uh pen i sit lo takin maw. Tua den a ka gen ahi graduate ahi bang a leh hih training a man hih khangnote hi leh pen ko a tamzaw percent 80 in pen hih ko training sung mah ah ko i youth development ko i kipawlna sung mah ah ko kipiakhia kik in ah, ka naite uh, ka hunte uh maw, kam bek tawh ei Zomite ah pen kam bek tawh bek kigen in ah, a hiang gamtatna tawh kilak ding leh pen kilak lo. Ahi zongin ah ko youth development te ni leh pen tua pen ko na change thei maw, na khel thei ung cih zong gen nuam ing. Tun bang ko hi leh hih takah kei mahmah hi ta leh hih takah training, trainer manager, trainer te a tuamtuamte hi ta leh hih takah department dang a te hi ta leh i hunte pen sum le pai zongin i paina dingte zong neih le lam val a kinei hi lo in ah, hih dan a thupinate election i neihnate hi zongin hih bangin annual meeting, a thupinate i theih ciang pen a thupi, tuate pen kimukhia thei in ah ei zong i hunte zong ki-contribute nuam zaw maw, community a ding cih zong ko tua zong na thei phial ung, na thei kik ung. Hih takah nai total hours contributed by training department ci-in ah ko nai 2000 val kum khat sung in ah na kipiakhia zo ung cih zong gen nuam ing. Hih bangin ah training lam panin ah ko kong gen ding uh hi zah in ah, A zom in ah Research Department pan Manager U Siam No le Research Department member te tu-in ah zahtakna tawh sam hi ni. Hello, damdam maw guai? Hello, hello. Okay. A pan masa pen in ah tuni ei teng cidam taka i kimu thei lungdam mahmah ing. Tuni pen ko Research Department panin ah ko hih teng om thei ung in ah, ong pai zo lo zong maw, ni le thum na om ung in ah. Ka team members teng uh pen hih teng pan maw, kei bel tu laitak manager sem in ah, assistant manager pen hiah U Muanpi in ong sepsak maw. In tua ciang a ka lawm teng uh hih teng hi inteh, tua le intern teng maw. I ngimna pan ong pan ning in ah, bang hang in ah Research Department pen na phuankhia ka uh hiam, ahih kei leh bang hang in ah Research Department pen thupi hiam cih pen ong gen masa ning. A pan masa pen in ah Research Department i ngimna pen less on word, more on research data cih maw, tua pen ko i ka bulphuh pen hi in ah. Bang hang in ah tua bulphuh ka hi hiam cih leh ei mite i ngeina ah pen mate i a tamzaw pen kampau pan a a kihawm sawn story te hi ta leh mate, tangthu tuamtuam ahi zong thu le la, nu le pate thu a tuamtuamte khempeuh pen kam pan bek a kigenkhia na, laikung laimal pan a kigenkhia, bai a kilakkhia tam lo lo maw. In ah tuate tungtawn panin ah mailam ah ei khangthakte in ah bangci dan in ah laikung laimal tawh a kigelh, a kimu thei ding, bangci dan a hih thei ding hiam cih dan in ah ka kikup uh tak ciangin ah ko ngimnate ong suakkhia maw. In ah ko ngimna pen ei i Zomite dinmun pen hoih taka research a kibawl data tawh lakkhia ding maw. Tua khit tak ciang a hih dan a ummawh bawl hi lo ding in ah telcian taka kan ding. Cih leh tua khit tak ciangin ah hoih taka kemsiam ding, kemsiam leng pen mailam khangthakte in ah ong kan kik uh tak ciang mate, i history te ong kan kik uh tak ciang pen amau pen hoih taka zang thei ding le hoih taka a tel thei ding cih maw. Tua i ko ngimna hi inteh. In ah Research Department in ah pen tu ciangciang bangzah project hih khin ka hi hiam cih leh nga hi maw. In a pan masa pen pen Zomi siamsin population a cih pen 2018, 2019 sunga sangkah, USA sunga Zomi sangkah, high school panin ah a tungsiah maw, PhD ciang cih dan. Ka kankhiatna uh pen 2019 sungah na nei thei ung in ah, a kician data report pen hiah Sia Dong No in zong tua DC khawmpi ah mate ong pia khin in ah um ing. In ah tua ahih manin ah tua bel tam ong gen nawn kei ning in ah, a nihna pen Zomi innkuan local ranking ci in ah, tua pen 2020 le 2021 sungah ka na kipatkhiat uh hi in ah, hih data pen 2020 local makaite i data ka na lak uh hi maw. In den ciangin zong a kicing zaw in ah hiah ka lawmte in ong gen beh lai inteh. In a banah ko i ka sep tu laitakin ah ka research lai uh pen mental health tawh copyrights le tua ciang dermatology, skin care cih maw. Tuate pen tuma kha nih kha thum lai in ah na na kipankhia in ah, project tuamtuam, group tuamtuam phuah in ah amau ong semkhawm maw. In ah research ten in ah meeting koici dan a kalsuan ka uh hiam cih pen genkhia ning in ah, general meeting pen member teng khempeuh ka kimuhkhopna uh hi in ah, tua pen kha khat ciang a khat vei nei in ah, tua pen nai khat sung nei. In ah hih nai khat sungah bang teng hih ka uh hiam cih leh project lead, project teng khempeuh in ah amau i sepna bawlnate, amau i progress teng khempeuh a ong genkhia maw, ong report. In ah tua tungtawn a ko manager te hi ta leh a dang member teng khempeuh in ah feedback piakna le thapiakna cih dan nei khawm maw. In ah tua ciang a project ten pen kha khat ciangin ah nih vei ta meeting nei. In ah a meeting uh tak ciang pen amau nai 2 pan nai 3 sung sawt. Tua sungah amau i a kikup topic teng hi ta leh, tua khit tak ciang data te lakna hi ta leh, a vekpi a na sepkhopna uh maw, tua nai 2 sunga piang cih maw. In ah hih Topic khat ka teel uh tak ciangin a koici kalsuan ka hiam cih zong hong gen beh lai ning. A pan masa penpen in ah bang thu kan ding cih pen ko kikum masa maw, ko member teng khempeuh kikum masa in ah, ko i member te i lunglutna tawh kituak a ko vote in ah tua group group a kikhen maw. In ah a nihna pen bang dan a hih thute dong ding. Tun bang hi leh a tamzaw ko Google Form zang cih dan maw, khit ciang Excel sheet, Google Sheet cih dan a, tua dan Google lam tawh kisaite tua dan tamzat zaw in ah, tua khit tak ciangin ah ko i hih tak a data te kaikhawm leng pen ko i ngimna bang hi ding. Hih in ah ei Zomite a ding bang phattuamna hong pia ding. Tua khit ciang hih in ah ZIUSA a dingin bang ngimna phattuamna hong pia ding maw. Cih tua tak a pen na kikup beh ung. Tua teng ka man khit uh tak ciangin ah data lakna kipan. In data lakna pen tu ciangciang hih USA sunga om Zomite sung mah pan a la maw. In data teng ka lak khit uh tak ciangin ah, hih data te in ah ko i bang a hypothesis te pen hong support maw hong support lo cih pen tua pen analyze na bawl maw. Analyze na pen hih ZI local ranking lian bang a bel i kha thum kha li bang sawt veve ung maw. In tua teng ka man khit uh tak ciangin ah tu laitak a hih report kong piak dan mah bang a mipite tung le makaite tungah report piakna, ka muh ka kankhiatna teng khempeuh report piakna nei ung maw. In tu in ah ZI innkuan, Zomi innkuan local ranking tawh kisai a kician zaw in ah, Hawhawm le Muanpi in hong gen peh in teh. Lungdam. Lungdam ei siam, lungdam ei siam no. In tu in ah Zomi innkuan local ranking report project ka na bawl uh ngimna pawlkhat hong gen nuam ing. In hih project ka na kipatna uh, ka ngimna uh a thupi a pen Zomi innkuan kipawlna tuamtuamte i makaihna le nasepnate limtaka kan tel nopna hi. In tua khit ciangin Zomi innkuan kipawlna tuamtuamte i thahatna i zong, thanemna i zong cihte kan tel nuamin, kan tel mawkmawk hi loin mailam ciangin kikhel na dia om a le khantoh theih na dia, kikhel theih na di cih zong ka ngimna khat uh hi. In tua khit cianga Zomite mailamah thahat semsem bek tham loin noptuampih di, hamphatpih di cih ngimnate zong na nei ung. In tua khit ciangin a thupi a kong gen nop uh hih local ranking report ka hih uh pen Zomi innkuan kipawlnate i thanemnate i zong mawhpuakna, mawhzonnate cih dan a zonna hi lo hi cih hong theisak nuam ing. In Zomi innkuan local ranking report i project na siam lo cih mah bangin ka na et data uh pen 2020 sunga information teng, data teng ka na collect uh hi. In a project taktak pen a thu teng ka dotna uh pan, mikhunte ka khah khak uh pan kipan a kha li le a lang bang sawt in analyze, a data te ka analyze bekbek uh pen kha thum kim sawt hi. In ka survey dotna vua koici dot kei uh hiam cih leh Google Form cih zong zang. Tua khit cianga ko YD member te ngiat in kipawlna makaite limtaka phone set ngiat a dong cihte dan zong data na la uh. In tua bek tham lo a, kipawlna bangzah in hong respond hiam cih leh kipawlna 49 a om lak panin 43 panin data na ngah zo uh hi. Tuni a kong report te uh pen 43 base a ka report te uh hi. In hih project ka na et uh ciangin bang teng a thupi a ka na et uh hiam cih leh, kipawlnate i work ethic nasep zah le makaite i quality maw, makaite i picin zah ahi zong, tua khit cianga kipawlnate i thakhauh zah bek tham lo a, makaite i ZIUSA ahi zong board tawh bangzah kizopna cih a tuamtuamte na en ung. In a masa pen in work ethic tawh kisai Muanpi in hong gen in teh. Ken 2020 sungin ah Zomi Innkuan local te i nasepnate hong gen ning hing. Zomi Innkuan local te pen, Zomi Innkuan local te in ah 2020 sungin ah a tamzaw in ah, okay, a tamzaw in ah Zomi Nam Ni bawlna le Khuado bawlnate kinei zo in ah, tua ciangin ah a diakdiak Zomi Nam Ni a tamzaw in kibawl man in ah, khuahun hangin ah a tamzaw in ah Khuado kibawl man lo. Tua ciangin ah lungdamna hi lo hangin ah Zomi Innkuante nasepna khat hih genvai ah kihelna ah 2020 sungin ah tampi tak kihelna om hi cih kimu thei hi. Tua tak ciangin ah Zomi Nam Ni le Khuado ahi lo a dang kihelna pen, nasep dang tuamtuam pen Zomi Innkuan in ah a tamzaw in ah kivaihawm zo lo hi. Hih pen khuahun hangin zong kilamen hi. Tua ciangin ah hih pen a beisa 2020 kum in ah Zomi Innkuan local te i EC member te meeting attendance hi. Zomi Innkuan EC 49 lakah Zomi Innkuan EC, Zomi Innkuan nga in ah EC member kim tawh meeting na na nei thei uh hi. A tamzaw pen 75% bek tawh meeting na na nei thei uh hi. Tua ciangin ah hih pen Zomi Innkuan local panin ah Zomi Innkuan board ah, board member 21 ah Zomi Innkuante kihelna, EC te kihelna hi. In ah hih pen Zomi Innkuan 49 panin ah Zomi Innkuan 12 kihel thei uh hi. A tam penpen pen Zomi Innkuan Oklahoma le Zomi Innkuan Tennessee panin ah mi nga tua kihel thei uh a, a dangte pen Zomi Innkuan tuamtuam panin ah mi khat ta kihel uh hi. In ah hih pen Zomi Innkuan local panin ah Zomi Innkuan board ah Zomi Innkuan makaite contribution hi. A ban ah Hawhawm in ah a ban hong zom lai ding hi. In a dang khat a ka na et uh ciangin leadership quality cin a makaite i pilna laitan neih zah ka na et uh ciangin a tamzaw pen 74% le a tungsiah pen high school le middle school man ci, high school le middle school pinya i cin maw tu ciang nei ci na mu kha ung. In a nihna, gender equality ci pasal le numei liangko kikim a nasep khop zah ka na et uh ciangin i EC member te ah numei pen percent 7 khawng bek pha in ah, pasal pen 93 hi laitak maw, tu laitak i dinmun. In tua ciangin i ko YD bang tawh hiah etteh kak leng YD member pen 49 kim pha in, ko YD in numei zong promote mahmah in, a makaite zong numei tam in. In tu in pasal bang hi leh 49%. Numei bang hi leh 71% ciang na, tu ciangciang in dinmun na nei ung. Tua ciangin ei Zomi Innkuan kipawlnate makaite ah numei tampi lutsak ding ci maw, tua dan a i khantoh ding tampi kisam lai ci na mu kha ung. In tu khit ciangin makaite i kumte ka na et uh ciangin a tamzaw pen kum 31 pan kum 40 kikal ci na mu kha ung. In a diakdiak a kum 30 le a nuaisiah le kum 30 le a tungsiah makaite a na kihel zah ka na et uh ciangin kum 30 nuaisiah khangno kihelna pen 13% khawng bek hi in ah, kum 30 sangah a tungsiahte i kihelna pen 87 cih ciang hi in ah, khangnote tampi i nasepnate ah kihelsak ding kisam lai cih zong na mu kha ung. In tu khit ciangin a dang khat ah kipawlnate i thakhauh zah ka na et uh ciangin constitution le bylaw nei le nei lo na na en ung in ah, constitution nei pen 72% khawng hi in ah, a nei lo pen 28, bylaw a nei pen 95% hi in ah, a nei lo pen percent 5 kim khawng om lai hi. In a dang khat ah kipawlnate i thakhauh zah ci ka na et uh pen EC te i tham kum bangzah ci a tamzaw ka na et uh ciangin, a tamzaw in pen EC tham khat ciangin kum 2 ciang na ciangtan uh in, tu dan a a na ciangtan pen kipawlna 43 lak pan hi leh 74% kim khawng pha maw. In makaite le Zomi Innkuan member-te i kizopna ka na et uh ciangin a tamzaw in Viber zang cih zong na mu kha ung. In hih banga a tomtom category tomtom tawh ka na et khit uh ciangin, a nunung ciangin ka na gawm uh pen a final grade maw, final grade ka et uh ciangin final grade bel 100% bel a matpih ci ni. In tu hin a average ka na et uh ciangin pen i kipawlnate in 51% kim khawng hi in ah, a tam penpen pen 65, in a tawm penpen pen 21 cih ciangin dinmun a kiom lai in ah, hih a chart pan en ding hi leng, mat tam ngah pen tawm mahmah lai maw, hih a mat tawm lamah hih lamah zong 40 nuai a ngah zong om. Tua ciang mai lamah ngimna kipawlnate thakhauh semsem in tua category te bangah thahat semsem hi leh hih lamah tawm semsem in hih lamah tam semsem ding cih ngimna khat om hi. In hih a bel Zomi Innkuan local ranking report hi in ah, tu laitak a dang project ahi mental health tawh kisai Dimbawi in hong gen in teh. Lungdam ei maw Hawhawm. Tun ken mental health lam tawh kisai hong gen ing na, kei pen ka min dena u Hawhawm ci mah banga Dimbawi hing. Mental health project pen ko tuma kha thum lai na kipan khia in ah, ka ngimna bulpi in pen i Zomite lungsim cidamna lamah maw, i huh thei tawh ba huh nuam ka hih manun na kipan khia ung. Tu laitak ka hih laitak un ah tu a kipan cil ka hih mah bang un ah maw, ei Zomi USA sungah om teng bek na kipan pan ung in ah service khat na hi ung in ah deadline pen tu nung kha maw, June kha a date 30 ni deadline na hi ung in ah tua sung teng pan sa respond ka et tok ciang a ko i lametna bel mi 200 respond ka lametna hi in ah, a hiang mi 158 in tu ciangciang bang respond hi in ah tua tungtawn tawh kisai in ah a top three respond te pen stress a kici maw, lungkham luatna, anxiety a kici patau luatna, tua le depression lungkia luatna, tua teng thum pen top three pha hi man in ah tua tungtawn ko pen research team ka hih mah bangin tua tungtawn kisai in maw research ding in ah mailam ciang ka gelna uh pen tua teng thum teng le a tam a dang a thupi nih le thum teng gawm ding in awareness video lakhia nuam ung maw. Tua teng pen bel ko Menchau Ho te i lunggulhna hi ci. Lungdam. Tun copyright ding pen Mungtawng in zom in teh. Lungdam ei maw, Dimboy. Dena ci mah banga kei ka min Mungtawng hi in ah, i Zomi Innkuan Lincoln, Nebraska pana khangno khat hi ing. Tukum i YD ten maw, research project a thak khat na kipan thei ung in ah, hih pen copyright research hi in ah. Copyright pen ei mite sungah i a thu pen tam kithei lo lo in ah, a hiang musician, lai art a kipan hi ta leh i dan artist ten pen a manphatna tampi tak thei in ah, a hiang a publish, amau i a work a nasepte pen a publish uh cianga pen miten pen i na abuse pahpah maw, tamzaw i miten na abuse pahpah in ah, ei mite hih dan a siamsin lama a khangto zah dinga tampi kikhangto zo lo i cianga i hih research project i deihna pen Zomi a tamzaw in maw, tampi takin theih beh ding in ah, i khat le khat kihuhna ding le hih Zomi musician, artist te, author te khawng in pen hamphatna tampi tak a ngah lawhna nga lunggulhna hih research project na kipan ung. Hih research project ah pen objective bulpi nih na nei ung in ah, masa pen Zomite tungah hih copyright vai tawh kisai thu tuamtuam maw, origin a kipan hi ta leh protected use vai tawh kisai a kipan hi ta leh pen i a thute pilna dana maw, educational dana hawmsawn nuam. Tua pen ka bulpi masa uh hi in ah, ka bulpi nihna pen Zomiten copyright vai tawh kisai, copyright thu tawh kisai bang teng ciang thei cih hoihtaka kan nuam hi ung. Nung May kha bei kuan lama ka kipan uh hi in ah, tu ciang dong meeting nga nuamtaka na na zo ta uh in ah, tua meeting nga ka zawh hun sungah pen i meeting structure le team structure hoihtaka na na zo thei ung in ah, tua kawmkala zong i ka sep ding lai uh pen survey topic zong kikum na kipan ta ung. Tua hi cianga tun a sawt lo a ka sep lai ding uh pen i hih YD sunga member om teng khempeuh maw, member 49 om teng khempeuh pen ka survey ding uh a, tua YD member sungate pen ka zawh khit uh cianga pen ZIUSA sunga general population teng pen hoihtaka survey sawm ung. Tua khit cianga ka hih sawm lai uh pen college music degree a zo khinsa mi khat, professional taka maw video interview hih sawm hi ung ci tua teng ong report nuam ing ei. Lungdam ei. Hi, ka min Dungaih Mang, Mangnu kici hi. Kei kong gen ding ko i research na ahih leh dermatology tawh kisai hi in ah, dermatology i cih ciangin ah ci le sa tawh kisai lamah maw, cidamna a gen nopna hi in ah, ka ngimna bulpi uh ahih leh Zomite mel hoih, mipil misiam maw, cidam in ah, a khansau mi, a no suak den mi i hih nang cih ngimna lianpi tawh hong zongkhia hi ung. In ah tu laitakin ah tua tawh kisai in ah topic tuamtuam na om a, tua sung lak panin ah skin care tawh kisai tuni-in hong report nuam ing. Skin care cih pen ci tawh kisai mate, no zong tampi takin thei ding. Tu lamlam ciangin ah a tamzaw khangto semsem in ah maw, i ci le sa puah ding khawng, kizep kipuah khawng pen ki-uk tektek in ah mu ing, nidang a sangin ah maw. In ah bang hong gen masa nuam ka hiam cih leh, i ci le sa dam ding thupi hi maw, thupi ngaihsut ta ni, i ngaihsut kei leh. Bang hang hiam cih leh, i ci le i sa dam leh zong i lungsim zong dam. Tua tawh kisai in ah, a langlam panin leng zong i lungsim dam leh zong i ci le sa dam hi ci maw. Tua khit ciangin ah, a masa in ah, skin care ding thupi hi kong cih dan mah in ah, bang hang in ah thupi hiam i cih leh, ci le sa hong no suaksak ding maw. tangsiat cihte, tua ciangah i mai-ah a san teuhtauh cih dan tua khong om loh nading, tua ciangah siangtho in cidam suak ding, tua ciangah i cite, i sate pen ei tawh kituak a, i dam in ah kiga, bangci a, nosuak den ding cih, tua hangin ah thupi hi. Skin care pen i tampi takin ah hong sai maw. I mutcim lohna ahi zong, tui tampi dawn lohna ahi zong, ahi kei leh i denga mental health te in ah a gen mah bangin ah i stress tampi i neihna tungtawn mate na khempeuh tawh kisai ahih manin ah a masa in ah tua genteh nadingin ah stress tawh hong gen nuam ing. Stress in ah pen breakout tampi tak hong pia thei hi. I stress pen normal maw, mi khat na hihna, mihing khat na hih nak leh stress pen nei ding cih pen ahi hi maw. In ah ahi hangin ah nang i na stress na tungtawn panin ah na reaction in ah hong sai mahmah ding maw. In ah gentehna stress lua in ah mana kinin na mai hong sa kei, na koi teng hiam khat hong nuam lo kei in ah tua pen i na kiman na ki-et ciang lungkim lo in ah hong stress semsem ci ni. Na stress semsem ciangin ah breakout tom semsem hi maw. Hong kilang semsem maw. Tua hi ciangin ah tuate bangci dan a reduce thei ding hiam maw cih leh, i an nek luat mate, a si i nek luatnate, tua hi ciangin ah tui tampi i dawn lohnate dingah i gen na sa mah bangin ah bangci dan a prevent thei ding hiam cih leh exercise bawl ni, ei mite nasem tung lum an ne, nasem kik repeat den lo ne mate, khat veivei ciang a thak sin a kei leh lai khong sim ni, lai kei leh yoga khong hih ni. Ci kihanthawnna mate ciangin ah gentehna khat lai, gentehna hi lo khat om lai in ah sunscreen nuh ding pen thupi hi cih zong gen nuam ing maw. I hi takah slide ka lak nop hi in ah, hi takah papi khat pen truck hawl khat hi in ah, ama i a vei lamah pen kongkhak tawh kinai maw, a mailang khat pen kongkhak tawh kinai, a lang khat pen hi lam om in ah. I ama pen truck hawl in kum 27 sung bang truck hawl in, tua pen bang hang na mai kibang lo hiam cih research a kibawl ciangin ah sunscreen nuh ngei lo maw, a mai le sun a kithihna teng pen teek le guai in ah ahi lam leuleu ciangah pen hoih setset ci dan ahih manin ah i phone i etna bekbek zongin ah maw i mai tampi tak sia thei ahih manin ah, inn na om ding ahi zong, na pusuak ding ahi zong maw, nisim in ah sunscreen na nuh inla a tawm pen SPF 15 to 30 maw, tua ten na kinuh den ni, na phone in zong tampi tak hong, na mai na cin le sa hong siasak thei hi maw. Tua ahih manin ah tua kipan a khangto a hoih minam mate, tun zong ken leng zong hoih thei mahmah hang maw. Mailamah zong khansau lai ding hoih a nosuak den teh i hih theih nadingin ah kihawmsawn to lai ni cih tua teng hi inteh, a banin ah Sia Muanpi in zom inteh. Okay, lungdam ei. In ah ko research ten dena ka gensa mahmah bangin ah i research pen i vek a mate, Zomite in ah thute upmawh gen hi lo in ah data tawh hoih tak proof thei a mate, hih bangin om hi, hih bangin na kisem hi. Nidang tak ciangin ah khangthakte in ah i minam sungah Zomi Innkuan bang dan a ki-structure hiam, ei zong mate bang bangin a kilam hiam, koi mun teng a om hiam ci zongin ah tua teng khempeuh ka theih theih, a kitheih theih nading mate, i tangthu a kikep nading khat in zong ka deihna khat uh hi. Tua ciangin ah bang a Zomi Innkuan ngiat mahmah zong i kilamzia mate, bang bangin a kipangto thei ding hiam, minam picing hiam, minam lian khat hiam i kicih mah bang, bang bangin ah koi danin ah minam picing i thei ding hiam cih ka deihna un ah Zomi Innkuan sung ngiat zong survey hong bawl hi ung maw. Tua ciangin ah dena U Hawm hong gen mah bangin ah hih pen kimawhpuaksakna le kimawhsakna hi lo zaw in ah hihte tungtawn a kilamthak theih nading mate, sin theih nading cih ka deihna uh hi. Tua ciangin ah lawmte hong gensa om mah bangin ah Zomi, ei Zomi sungah mate, Zomi picing le siamsin picing cih ka bulphuh mah bang un ah picinna lamah i kalsuan theih nadingin ah bang a hih copyright cihte pawl mate, cidamna zong, lungsim cidamna, lungsim pumpi mate, cidam ngiat a Zomite in ah khantohna lamah i kalsuan theih nading cih ka deihna bulpi uh hi. Tua hi ciangin ah a tawpna ah ci nei, hih mailam ciang zong tu zawh kum khat maw, kei kum nih ciang zong Zomi Innkuan sung le sang naupangte sungah zong survey kibawl kik hamtang ding hi maw. Tu zawh kum nih tak ciang Zomite koi tan tung ta hiam, Zomite sungah pilna nei bangzah om hiam, koitan kitung ta hiam cih leh Zomi Innkuan bangtan kitung ta hiam, a beisa kum nih tawh bangci hiam cih pen ki-en kik nuam ahih manin ah hehpihna tak tawh survey kong bawl tak uh ciangin ah hehpihna tawh Zomi Innkuan makaite ngiat in zong hoihtakin nong phisak ding uh pen kilunggulh hi. Hihte tungtawnin ah mailam tampi Zomite kalsuan zia ding ki-build up ding ahih man maw. Tua ciangin ah sang naupangte zong hehpihna tak tawh survey kibawl takteh hih survey-te pen na information-te uh a puak kipuak ding hi lo in ah hihte tungtawn ah i minamte koitan kitung hiam, bangtan ah kiom ta hiam, bangbangin ah kilampi ding hiam cih kina khat ki-ento ding hi. Tua khit ciangin ah den ciangin zong panel nei ding hi hang. Tua sungah zong tuate tungtawn pan a kigah, a kimukhia ci ni maw, scholarship ngahte zongin ah pilna lamah bang ciang kitung ta cih tawh den ciangin ah zong panel nei khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomi Innkuan tam, Zomi Innkuante i thu tampi hong gen kei maw in ah question nih ci ni, Zomi Innkuan makaite tung pan ah Zomi Innkuan tawh kisai ka survey bawlna tungtawn ah question khat le nih nong dot nop uh tua hong dawng nung ei. Om leh Zomi Innkuan makaite in nong dot nop uh, ahih kei leh na tel zawk nop uh, ei zia leh mailam ah tua zong helsak un ci zongin ah khat le nih nong gen nop uh om leh. Okay. Yeah. Na mu hiam? Ciam nei cih tang na hi. Sia Dong in ah a zenzen in ah amah single event maw. A zenzen, a zenzen in Sia Dong in ah a gentehna khatna no sung pan relationship bang om kha leh, kei business sung pan ka hih ciang maw, risk assessment. Tun tu a dan hi leh progress pen promising mahmah mate. Deih gen ni ci leng lawhcing hi ta ci ni ei YD pen. Ahih teh director pu pen relationship sungah hong lut henla, a hun piakna tawmcik commit zo kei leh, aina leh single den cih zong om thei lo dei te maw. Tua pen no i risk assessment tuang dong nuam ing ei. Lungdam ei. Sia Dong Nobel i theihsa mah bang a kician mahmah maw. Mi khat hi in ah amah i ngimna tawh kituak a ko member teng khempeuh pen hoihtak a hong hilh zaw ahih manin ah amah zi nei phial in bang lo khat a piang phial zong ko member teng pen kiptakin ah ding zo ding hi ung cih tua pen hong gen ning. Bangci danin maw, survey nong bawl uh ciangin ah local Zomi Innkuante koici danin ah pan la leng hoihsa na hiam cih tua khat tawm khat nong gen thei ding hia? Lungdam ei. Na question tamcik khat nong expand thei dia, hehpihna tawh. Khat le khat i thahat zia kibang lo maw. I thanemna, i thahatna kibang lo ahih man, tua nong muhna uh ah hih thahat thanem mukhia na hih manun ah, i thahatna i zong maw taw, koi danin ah hih sangin ah a beisa sang thahat zaw ding cih, tua khat no i muh zia nong briefing thei ding hiam cih hi. Lungdam ei. Okay. Zomin, tun ko i ngimna hi leh, hih YD pan a mansate zong amau local tek ah Zomi Innkuan a lutsak ding pen ko i ngimna hi maw. Tua ahih manin tua in ah hong khel zo ding zong lamen hi ung. Ahi zongin ah process pen bel sau ding hi maw. Ahih manin ah teng panin ah Zomi Innkuan local in, no i local tek ah zong YD pan a lutte uh mun hong pia lo cin, tua pen tampi tampi om ding hi ci maw. Tua hi in cei tua tawh dawng ding in, tua hi ciangin ah, den ah, Pu Nunpi hong dot, hong dawng kik, ken tawm khat behlap leng. Sia, mailam ciangin ah zong ko YD sung ngiat ah zong makai kitel ding khawng hi zong mate, makai ki structure zan ding khawng zong, mailam ciangin ah ko HR department ten hong vaihawm dingin ah gelna nei ung maw. Tua ahih manin ah amah hi den lo ding hi. Mailam in ah zong, ka cihnopna, mailam ah zong a muanhuai zaw mate, khangthak muanhuai zaw hong om ding hi cih, tua ko i lametna hi. Ai ve, lungdam mahmah ei, ka presentation nong ngaihsak man lungdam mahmah. Tuna amau creative team teng zom ding hi maw. Hello. Creative team te kong pai mate un a maw. Ina ko sunga pen Zomi Idol 2016 om ina, presentation vive i ngaih zong them khan i mut suak khang om kha le maw. Ina U Siam No, research team manager U Siam No in maw, ong zai ziahziah ding, khutbetna tawh amah muak ziahziah ni. Ina, guitar ong tumsak ding hia, Khai Boi tawh Mung Tawng zong maw, amau teng zong khutbetna tawh ong muaksak lai vo le khat ve. Zosuan Zota cih maw, Stephen Mang i phuah le saksa tua la sa ning. Kua bawl hiam Zotate gibang kikhen e, zin bawl hiam aw Sian Mang ban zal hiam. Tun sung khat piang Zo vun tawi teng aw, sim le mal a om Zotate, tui bang gawm khawm ni i sin lai a. Ciampel lo Sian Mang pai bang a pomte hi hang, kua bawlin gibang kikhen kei ni. Nampi nam lian lungsim hoih pua in, Zo ngeina hoih namdangte law ni, pau le ham tawh gibang kikhen kei ni. Yeah, Zosuan Zota ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang ba bang pilin, zaila ka awi, itna tem bang ka kua, ka thuman hi. Hehpihna a nei Zomi ka hi. Ka gam ka lei a ding mah bang ka pang. Zosuan khang sawn ta dingin hanlung ka ciam. Zolai, Zopau, Zola, Zo ngeinate a manthan lo nang hanlung ka ciam. Ka laizom Zomite ka itna lian e, ka gam ka lei ka veina lian lua e. A suakta Khristian gam hong suak ding, Lai Siangtho tawh Zogam ki-uk ding, hai bang ngak lah veng Zo sin lai a. Yeah, Zosuan Zota ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang ba bang pilin, zaila ka awi, itna tem bang ka kua, ka thuman hi. Hehpihna a nei Zomi ka hi. Ka gam ka lei a ding mah bang ka pang. Zosuan khang sawn ta dingin hanlung ka ciam. Zolai, Zopau, Zola, Zo ngeinate a manthan lo nang hanlung ka ciam. Zosuan Zota ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang ba bang pilin, zaila ka awi, itna tem bang ka kua, ka thuman hi. Hehpihna a nei Zomi ka hi. Guitar tumsakte adingin a khat vei lai. Lungdam e. Zak nop peuhmah hi mate. Ina youth development te pen sia dong dana ahi gemgam vive hi lo ina maw. La siam tuamtuam zong om, mel hoih zong om, model zong om cih zong ong cawn ia kawm hi ung ei. Ina tua zom ina kei creative team manager Sian Nuam hing maw. Ina ko nasep bel cawn ia ai ca tun ka nasep ong sem pah hing ina. A masa ina ia slide om ina tua slide ah man thum om ina. Tua teng thum na ensak vong maw. Ina hih slide a man teng thum i et ciang ina na lungsim sung uah ong suak thu khat teitei pelmawh om ding ina, a tamzaw ong suak ding ina ka lamet ahih leh media le communication tawh kisai thu hi kha ding hi. Ina ei Zomi kipawlna ahi zong ina Zomite pen na hoih tampi zong kisem ina, na hoih nono zong kihi ina, message hoih nono zong kinei ahi hang ina media le communication lam thahat lo cih dan tuamtuam hang ina i nasepna hoihte mi tampi kiangah kizel lo ina mi tampi in ong theihpih lo ahih man ina ko youth development in tua dan nasepna hoihte dena a kingen mate research te a project tuamtuam ahi zong ina tua dan a hoih nonote pen mi tampi Zomi tampi ten ong theihpih a phattuamna ong ngahpih nading ina creative team ci ina department khat na nei hi ung. Ina hih teng pen ka team member hi. Ina Pau Mung, Kimte, Khup Mang, Muang Nu, tua ciang ina ia Man Lek le Vung Lek tuni ong kihel thei hi. Ina tua le ko creative team sungah ko bangci nasem ka hi uh hiam, bang nasem ka hi uh hiam cih themkhat ong ngen ning. Ina ka nasep uh pen dena ka ngen cawn ia ka sep mah bang ina design hoih nono, idea hoih nono kaikhawm ina YD Youth Development ahi zong ZIUSA ahi zong ina bangci na khangto thei ding, i nasepna hoihte pen bangci na mi tampi tungah kizel thei ding, mi tampi ten bangci na ong theihpih ding hiam cih dana ngaihsutna hoih nonote kaikhawm ina tuate pen account he ka phaw theih nading ina na a sem ngiatte hi ung. Ina tua tengah gentehna khat gen ding hi leng pen ko social media ah Facebook page le Instagram account nei ina tua teng pan ina post tuamtuam bawl ina a beisa ina na ka septe uh pawlkhat ahih leh hih tengah campaign video pen 6, 7, 8 tua dan training department te a ding ina bawlsak ina video tua ka bawlte en khin zong om ding ina tuate pen creative team te bawl hi. Ina tua lo, thank you. Ana tua lo meet the team ci ina YD sungah kua teng om hiam, YD sungah department bang teng om hiam, YD ten pen bang sem hiam cih dan meet the team cih dan YD tawh kisai thu a tomno khat zong bawlna nei khin ung. Ina tua lo pen hih a beisa ina research team ten a mental health project uh ah survey laknopna hi zong ina a tuamtuam tua dan project a nei uh pen ko video bawlsak ina tua research te a ding ina zong survey video khat zong bawlsak thei khin hi ung cih ong theisak nuam ing. Ina mailam ah ka sep nop laite uh ahih leh pen pawlkhat ina ZIUSA fun facts ahi zong ina YD te tung pan ina teci panna ahi zong ina amau experience share na ahi zong ina spotlight of the month ci ina YD sungah kua tengin hour tam contribute pen cih dan tuamtuam ahi zong ina hih i Zomi makaite i khoh hoih nono ahi zong ina amau i tangthu hoih nono cih dante zong mailam ah hopsuah ding ina lunggulhna nei hi ung. Ina tun hih meet the team a cih gentehna ina ong honsak le maw ka project uh. Hih pen admin department te hi maw? HR team te hi. Research. Melhoihte team hi. Training team. Ina, ka mante uh pen na sia lua mahmah ina maw, tuni a hong paite tawh ka kibat kei uh leh. Creative team te nasepna pen na sia lua ci-a na sangsak vo maw, ina tua pen ko i ka nasep uh hi. Ina, a zom ah. Ya, dena ka gensa mah bangin ah, ka Instagram account uh tawh, ka Facebook page uh hih tengah QR code om pah ina, like le follow hong piaksak nai lote in, tu mahmah ina, ya, U Thangpi, Pu Thangpi dan ina, ki-scan ina, like le follow kipia lian thei hi ci zong hong theisak ing ina, tuni a hih tengah hong kihel thei lo live pan ina hong ente zong, like le follow hong piaksak un, ina hih nong piaksakna hang un ah, YD sungah bangteng kisem ahi zong ina, hih YD dena presentation a piate khawng ahi zong ina, tua YD sungah om mite i Zomi veina le Zomi a dingin a nasepnate tampi kipost ding ahih manin ah, tuate na muh uh ciangin no zong Zomi na itna uh, na veina uh le Zomi a dingin ah gamtatna lakkhia ngiat in ah na nasepna uh, hong khang hanhan ding hi ci-in ah ko guarantee hong pia hi ung. Ina a zom ah, creative team expectation le working culture tawh kisai hih tengah Vung Lak in hong ensak ding hi. Tawmpi a neih ciang maih hi suk ni maw. Ina, creative team a om sa leng pai lai dingte tungah expectation le nasep zia themkhat hong gen ning maw. Ina creative team te ina expectation a lian nam thum nei ina, a masa ahih leh ngaihsutna tangzaisakna maw. Ina na ka sep uh ciang ina siapa ina hih bangin sem un ci ina nasep ding hih dan ang kipia lo ko le ko ina bang sem ding ci-a ka zon tawm kul ahih manin ah maw, ina, idea hoih nono a nei mi zong kisam lai ung maw ci. Tua khit cianga a nihna pen thapiak siamna kisam ung maw. Ina hih banga, na khawng i sep khop ciang ina a pahtak, a pahtawi huaite pahtawi thei ina maw hih, kipuah dinga male zong lungduai tak le maw i bangci dia kamkhum tak tawh kigen thei ding zong thupi mahmah maw. Ina a thumna pen mihing tuamtek i hih manin ah idea tuamtek kinei ina maw kibang lo hi maw, tua a kibat lohnate kisang siam ina kithupi ngaihsut bawlsak leng pen i nasepna zong nuam mahmah ina zong kikhangto mahmah hi maw. Ina tua khit ciangin ko i creative team sungah pen kum tawm kum tam numei pasal, dinmun tawh, deidanna nei het lo ina idea hoih na nei a le pen za a zang kisangsak ina hong kibawlpih lian ding hi ci maw. Hong gen nuam ung ina tua ciang ina ka nasep zia uh pen teamwork le individual work dan ina na khen ung ina, meeting pen kha khat a nih vei kineih maw, kha patna le kha tawpna ina ka kimuh masak uh cianga meeting pen ahih leh tu khat sungah bang sem ding ci ina bangteng hoihsa, nang bangteng sem leng hoihsa ci ina brainstorm, hoih ka sak tek uh kigen maw, ka gen khit uh cianga tel ina tua man ciang ina ko ka nasep ding uh pen khat, kal thum sung nei, kal thum sungah pen mihing khat in nang bang sem ding ci ina nasep kipia ina a deadline zong kipia ina tua hun cing ciang ina kaikhawm ina project khat ong man hi ung maw. Tua ahih man ina hih bang ina, ka nasep zia un pen mi tawh sep theihna hi ta leh ko le ko ina a hun man taka, deih taka ka sep theihna uh pen, bangci dia teamwork and individual responsibility ong kisinsak hi maw. Ina tuna zoma, the impacts of creative team man lek tunga a nga hi ni. Tena U Vung Lek ken mah bangin ken impact of creative team ong gen ning. Creative team te impact na tampi tak om in, ahi hang hun kihau lo ahih cianga thum bek hong gen phot ni ung. A khatna, promote youth development. Youth development lamsang, bangci dana lamsang hiam cih leh, Zomi youth development a kipat tung lai kuaman hong theihpih lo e. Ahi hang, kuaman hong theihpih lo ina, a join ding uh i deih leh a member sa ten personally a invite uh. Ahi hang creative team ten na hong sem ina, video social media, Facebook le Instagram khawngah hong upload khit uh ciang mi tampi takin mu in ah mi lunglutna kingah hi. Tua bek tham lo in ah video a muh khit uh ciang hong dawp tampi tak om in ah video muh khit uh ciang US gam le Myanmar gam pan mi tampi tak kinei in ah tun batch 8 ah US sangin ah Kawlgam lamah mi tamzaw ta hi. Australia pan zong member thak tu batch in ah kingah hi. A nihna ah, help us learn in a creative way and exercise our mind. I ngaihsutna le i muhnate hong tangzaisak bangci dan a hiam cih leh ei individual te kihi ciangah i ngaihsutna le i theihnate kibang lo in ah discussion ka neih uh ciang ka ngaihsutnate uh pulak khia. Lawmte ngaihsutnate i zak ciangin ah i theihna khang tuam maw, we learn from one another. A thumna ah hi leh make our vision a reality. Example khat bang hi leh youth development kipat tung lai kuaman hong theihpih lo ahih cianga creative team te hi goal khat hi leh mi in bangci dana lunglut ding, mite in bangci dana thei ding. Tua in ah creative team ten idea nono ngah in ah idea te ka ngah khit uh ciangin ah organize in ah mite muh theih dingin ah lakkhia maw, lakkhia in na sem. Tua bek tham lo in ah hi CMC picing, Zomi picing i hih theih nadinga step by step, small step a la. Okay. Tua bek tham lo in ah hi Zomi Zogam khantohsak ding ngimnate zong ni khat ni ciang a tangtung theih nadingin ah ko small step a la a nasemte hi ung. Ci lungdam. Lungdam mahmah hang ei. In ah creative team thu hih presentation tungtawn in ah themkhat a learn beh dingin ah ong lamen ung. In ah tun creative team mah bangin ah YD a dingin ah a thupi mahmah department HR te a sam hi ni. In ah amau hun a pia hi ni. Dam maw, kei ka min Khai Boi hi in ah, kei tu laitak HR ah panmun len in ah, tua nong en uh ciang hih YD pen khangnote na sak uh leh ko zong a tangvalpi pianpiante zong kihel ung ci maw. Sia dong bek hi lo, ko zong hi ta ung ci tua gen ning in ah. Hih ko HR te i nasep tawmkhat themcik hong gen hi leng, ko pen a pualam sangah hih HR te i sep pen YD sungah bangteng kisem cih tua ko en in ah, koi department a mi tawm, koi department te kinuak zel uh cih dan maw. Tuate siapan koi department te ama i deihna bang hi leh pen department gentehna aman training hong piaksak, tua pan a hiah ko kiang hong lutte pen ko en in ah amau koi tengah ut ding maw. Gentehna kei bang hi leh hih thugen khawng kivam mel lo in ah, tuni zong hiah ka lawmten tam hong gen zaw in cin ah, thugen sanga hiah a nunglam a sem nuamte khawng zong hi leh HR la puak cih dan maw. Tuate hih dan a thugen a siam, tena dan a a mai a training dan a hong mut ziazia theite pen training a koih cih dan maw. Tua dan hi in ah, tuate ka sep teng uh pen ko naiciamte in ah kuan nai tam ngah pen cihte khawng zong ko bel kem ung in ah, hih tengah hong lak nai kei nung in maw, a tawmte na kisuang kha leh tua hi in cin ah, tuate kei tua teng hi pian in cin ah kei kong gen ding pen tua ka khawl mai na den a, hiah i makaite hong dot khat maw, na siapa om kei leh bang na ci uh tam a ci. Tun bang kei bang tu tung pen hong pai thei lo ding. Ahi hang a hiah ka nasepna uh khuan hong pia kik bilbel in ah, ni khat ngah maw tuni ta, zing ciang bel na ciah kik nuai in ah, tua teng kei bang ka om lo hang a hiah amau high school sang naupang bekbek maw, tua hi in amau limtak a na kiging in ah kei gen ding bang om nawn lo. Tua hi ciah kei tua teng tawh hong khawl ning in ah, June nu in ah hong pan in cin maw, tuate a banban in ah ko i HR te i nasep zia, tua leh ko i bangci dei a, nidang ciangah ka sep sawmte uh hih YD bangci khantohsak ding cihte, tuate amau a kitel zaw in hong gen in ci ei, lungdam ei. Lungdam e Lo Khai Boih. Tun ko HR department pan pen mi sagih om in ah, tuni pen mi li bek hong pai thei in ah, melhoih vive hi ngei ko, melhoih penpen maw YD pan ah. In ah, khat khit khat hong meiset ning. In, kei ka min pen Zun Nu hi in ah, Battle Creek, Michigan ah om ing. Ya ka lawm Mary Siam pen Tennessee pan om, Tennessee pan hi in ah, tuni hong pai thei lo U Niang Niang pen Oklahoma pan hi. In tia, a gei a pen U Niang Hoih, amah zong Oklahoma pan hi in ah, tuni zong pai thei lo Siam Nu Tosa Oklahoma pan mah hi. In ah, ko ka manager pa pen Nebraska pan hong pai in ah, hong pai thei lo mah maw. A melhoih mahmah khat Dal Thang zong Iowa pan in ah, ko teng hi ngei. In ah, HR sungah ko ka hih teng pen attendance la le YD a khantoh theih nading ngaihsutna hoih tuamtuamte thu kikum in, YD member te le amau nasep tawh kisai thute kaikhawm. In ko ka meeting schedule pen khasim a member te meeting a makai ding kikhel. Tua ka cihna pen in ah kha khat khat vei ta, member in ah makai maw. Nung kha June kha sung teng pen kei makai hi in ah, kal khat a khat vei ken hun ka deih dan a gel in ah ka lawmte ka ut ciang sam ziau maw. In ah, overtime a kisap leh pen ko minute 30 pan nai 1 ciang hun pia thei in ah, ko pen hun lam hi leh bel perfect lian maw. Hong pai thei lo ten pen hun lap in hong theisak kholh nading tua deih. In ah ko hih HR sungah pen rules tawm nei in ah, khat khit khat hong gen ning. Numei le pasal pen ko kideidan ngei lo. Everyone is equal. Lungsim picing ding. Mi khempeuh zahtak ding. Khat le khat ki-en neu thei lo ding. Nasep dingte sep zawh sawm ding. Nang le, hih a thupi penpen in ah, nang le nang na lungsim le pumpi kikem masa ding. Lawm kingai thei a, tua hang meeting te ah om dan siam ding. Ko HR te a hoih mahmah khat pen mun tuamtuam a om Zomi khangnote tawh unau sanggam banga kikhawl thei in, ko lungsim picing kai ciang vua na ut bangbanga ko hong gen thei. In ah a hoih lohna pen ko kal khat khat vei ta bek kimu in ah, ka kimuh loh nite uh pen ko na kiphawk mahmah e. In ah, ko HR sungah la project ka hih khetsate uh pen hih slide show maw, kha guk bang ka bawl hi e. Na etsak bu. In ah, active member te i information te maw la in ah, batch sagih a graduate te i information te zong la in, four department te i a job description te zong a vekpi a ko bawl khin ta maw. In tu laitak ko ka bawl pen YD feedback system hi in ah, attendance pen kalsim kalsim a ko la in, YD ah nasepna panmun a nei nai lote pen amau ukna tawh en in ah mun pia. Mailam ciang ko ka bawl ding uh pen annual survey le ko HR sungah rule tena ka neih mah banga ko zong, YD ah zong koih sawm ung. In ah, nausungna pen, we also manage different departments' performances. In ah ko HR sungah apps le software ka zatte uh pen Google Sheets, Google Docs, Google Slides, Google Forms le i vekpi a i theih Zoom. In ah tun Mary kiangah hun ap ta ning. Na bei zun nua. Ken hih slide pan hong pan kik ning maw. Hih slide a apps te tungtawn in ah example tawm hong lak nuam ing. Tuni lai-a pen en leng pen, hih pen a taktak a hi leh Google Doc khat hi in ah, a hiang a, a vek a man ka zaih sawm leh zaih thei lo kei ciang a, a tuamtuam a ka koih kik hi. Hih pen ko HR link na ci ung maw. Hih ko HR sungah ka zat khempeuh slide ahi zong, Google Form ahi zong, Google Doc ahi zong, a tuamtuam link easy taka ka access theih nading ka bawl uh hi. Ciang a next a pai leng pen ko i meeting, HR meeting sunga man ka kizaih teng hi in ah, hih mi a tam zezuan a en leng pen, ko ka department sunga guest nei thei zel uh. Tua ciang a den a Zun Nu in hong gen mah bangin ah, currently working on le future project a pai kik leng pen, Aman ong gen khak lote ken tawm behlap nuam ing. I YD feedback system a cih pen bang hang ko deih hiam cih ong gen ning. Hih survey pen a thupitna pen ko YD sungah maw, feedback pen anonymously taka kipia nuam ung. Bang hang cih leh anonymously taka i piak ciang pen everyone zong ki honest thei in ah, tua honest na tungtawnin ko bangci sem leng cih YD hoih semsem ding hiam cih zong ka theih nopna uh hi. Tua ciangin ah future project ah annual survey hi in ah, hih annual survey pen kum sima ka piak ding uh survey khat hi ding hi. Hih survey pen thupitna pen ko YD te information, amau i personal information cih dan, contact information cih dan te update taka ka neih theih nang hi. Tun bang i phone number cih khawng, i email, i tan, i kum te zong a kikhel den ahih ciangin ah, tuate zong, oh, tua ni, oh, tua ni a mah tua kum zah piang ni cih dan ahi zong tuate ka theih nopna hi. Tua ciangin ah i department thu kigen khit hang tawm ong gen kik lai ning. Ko i YD program sungah department li na nei ung. Department li ah team zong om in ah maw. Ko active member tu laitak mi 49 pha ung. Tuni-in ah a ban zom ding a U Niang Hoih sam ni. Lungdam ei Mary. Dena Zunu le Mary nong gen mah bangin ah ko HR te nasep zia pen tua dan hi. Tua bek tham lo in ah ko HR te nasep lai khat pen member teng YD tungtawnin minam a ding nai bangzah pia cih zong en un. Hih a banah nong etsak le cin admin team ten pen kha guk in ah nai bangzah a hun uh pia cih kithei maw, 200 val piakhia uh hi. Tua ciangin ah all hands meeting pen member khempeuh hi in ah kha guk sungin ah ko hih member khempeuh nai, mataw, nai 600 val piakhia hi ung. Tua khit ciangin ah training department te pen team li om in ah, tu sungah subtitle zong kikoih in ah amau i hun piak khempeuh pen kum khat sungin ah nai 2000 val piakhia uh hi. Tua khit ciangin ah research department te pen team li mah om in ah amau zong kha guk sung mah a ki-ento hi in ah a nai piak, a hun piak khempeuh pen nai 400 val pha hi. Tua khit ciangin ah creative department ten zong nai 100 val mah pia in ah HR ten zong nai 300 val pia hi. Lungdam mahmah e, ko YD member te hun piak zah tawh kisai pulakna tua teng hi cin a banah Mary in zom kik in ci, lungdam mahmah e. Lungdam e U Niang Hoih. Tun ken conclusion ah pai ni. Dena U Khai Boi in ah a masa lamah hong gen sa mah bangin ah ko i ngimna tawh a kituak in ah question li na nei ung in, tua question li te zong hong gen beh nuam ing. A question masa pen, what do we care about? Ko HR sungah pen communication, friendship, partnership, organization le members te i well-being te uh ko care mahmah ung. A phadiakin ah communication le friendship ka care na uh pen, communication hoih le pen friendship zong hoih ding hi. Tua zong ko i department sungah nei leng pen department tuamtuamte tawh zong kizopna om pah ding hi. A next question ah pai leng pen, what do we believe? We believe in each other, perseverance, growth and progress, accomplishment, equal opportunity, no limit to age group, hard work pays off. Hih lai kong gen nop pen growth and progress a thupitna. Growth and progress thupi mahmah hi. Bang hang cih leh maw, growth and progress nei kei leng pen i success pen bangtan tun hiam cih pen en thei kha lo ding hi. Tua ciangah i tehna dingah pen growth and progress kisam hi. Tua bek tham lo in ah, ko no limit to age ka cih uh ciang pen, ko bang i HR group ah pen ka age te uh pen different mahmah in ah, a hiangah ko pen sem khawm thei maw. Tua ciangah no limit to age group mah hoihsa ung. A third question ah pen, who do we want to be? We want to be friendly department maw, open-minded, successful, responsible, respectful, and leaders. Ko friendly department ko na pen dena communication tawh kituak pian hi. Friendly department hi ciangah pen i department members tuamtuamte ahi zong, manager tuamtuamte ahi zong ko kiangah hong dot nop, ahih kei leh huh kisam khong om leh ko kiangah welcome mahmah ung. Tua ciangah hong gen nop bangbang zong welcome mahmah ung. Tua hangah ko open minded hi ung. Tua ciangah last question hi le pen, how do we want our department to act and make decision? Ko HR department sungah decision ka bawl uh ciang pen logic and reasoning tawh kituak ding hi. Tua bek tham lo inah tua decision te pen YD a hoih semsem nang hi. And act professionally ka cih uh ciang pen hun kisapna ah professional takah om ding. Tua ciangah ko pen innkuan khat ah kisupport mahmah ung. Dena kigensa mah bangin ah hih teng pen ko i sep teng le sep zia hi. Ko HR hi ta leh, department tuamtuam hi ta leh, ko YD i thu kong gen theih nang hun hong pian ahih manun ah lungdam mahmah ung, ci tawh tawp nuam ing. Lungdam peuhmah ko tua hiah ka lawmte uh. Kei bang hi theihpih man mel lo maw, amau thu a bawl hi inah. Ka man uh ciang, ya, ko sungah bel feedback kipia tangtang inah. Ka man ni uh ka etsak uh leh, ka makai pawlkhat uh, no a pen naupang vai luang cih sa dai maw. A hiang a bawlte zong amau high school hi maw, ka hih ciangah hih pen hong letkhansak un cih tawh, tua tawh kong hih veve uh hi cih maw. Tua hi inah, amau pen a tunga Mangpau tawh nopsa zaw maw, Mangpau hi inah. Ken bel hi thei leh ei pau mah hanciam ni ci inah. Ei pau tawh nitak sim tua kong hih thei ding uh pen kal nih sung bang nitak nai khat ta bangah, a patna pan a tawpna dong ci kik saksak e maw. Tuin tun them hong nal zaw deuh hi inah, lungdam peuhmah ci amau teng kiang zaw gen nuam ing maw. Tun ko tua teng hi in ci inah, tua teng hong pian theih nading maw, hiah hanciam taka a sem tangtang. A kipat lam bang hiah a pawlkhatte na gen uh teh, siapan phone samsam in ko a za lo kineih cih san in maw. Tua pipi a tu dong hiah, lungkia lo hong sem hiah, siapa un maban teng hong la in ci maw, lungdam ei. Guai, U Ham lamte i ci mia, a nuam ziazia ia. Ko YD nasep dan hi dan hi ei maw, ina, den ciang hong gen beh ning, nong pau duakduak nawn kei ning ina maw, ina, hi ka hanciam tung lai uh a kipan, ka pat tung lai uh kipan maw, in hi, a baih dan, haksat dan ci ni ina. Ahi hang tuna, a nop mahmah nih cian lai maw, ina, tuna, i tut sawt tai ciang tawm break ni ina maw, lut kik bah ni maw, tuna ei pen, forum pan nai lo ding kihona hi no ding ina, game, i vekpi a game khat kibawl khawm ding maw, tua bel sawt lo kei inteh maw, nai lang khawng hi inteh, tua ciang a forum a zom ding maw. Minute 5 bek hei guai, zun tha saisai ni maw, tua ciang lut kik bah ni maw, ciang i phone set up kong hilh ding, internet zang ding maw, tua game a Kahoot a zang khin om ni cin Kahoot zang ding. Ok, lungdam ei le i live zong ui uh le break thei maw, no thu ci ni ina, i media te thu maw, ui uh le la zom sawk thei no thu ci ni maw.